flajak sampa awar hati bujaka khoroksa tiprasa malkhung sonai siklai sumon deborma wanjei dophabai naimthangni thani kubui bijar sanei tangsalo chapa awarni simi khuai lahar kaslajak Patimung ungka tangsalo khoroksa tiprasa sikla khuai tauni agotolawa phanya bagai bini logino nasingi tongmani ajarawa bishokorma pujai renani hene bini yago 500 টাকা rang sanpayo chada thumnai rok Jada sanpaine 10 bono boikalang jakmani ulo piyeso thangai saklaimani ulobo naima thangrokni phasingtei gorak tangbo tangna hatsagya amabai lahar kaslakya Tiprasa dofani borok kubuni dophabai sak nangjagya sal gothang bujagai bo gorak majra na hatsagya khei mangra joprab jagai tongnani nangsinai Ang tini Agotla thanani bagai ang long hite thaka ruana de pore ani je logi sama pore thanai officially tomo bagai ang kwani bol chokor station no arba ma bathaka arba thama pore ang bathagi satcha tongha tomo pore borok ani gana wo phai chada thumlai tongo borok ani gana phai bishokorma pujani ni chada thumbu jai hok chada thumba bang nasi tongkha ani gana thum tongo ge borok bong pore ang sangka gari boroni sangka ang saka gari to gari khwaini ga khwai bajaka ge khwai bajaka sangka khwai champa hon saka khwai Campur sama pore, buru anu sawo 500 টাকা sada mari nai. Ini sawo, ini ang saka 500 টাকা sada, hai tam hakok lah saka. Ini apa kai sawo, ini 500 টাকা no dina mai. Ang saka bong na ang 500 dimia, ang 500 dimang lah saka. Ini sama pore bok sawo 500 dina nang nai na mo rule sinso, sendiri kan rule. Sab. Obo je chada thum tonai je chada kali khai tonai. Bo sawo 500 টাকা. Sendiri kan hoite dabo. Abo sendiri kan hoite na bong ni ma the, sisi no hoite na thum je ta thum abo ma the. Engkai nung bujak mani boror bujak ha, tambe bogoro. Boro anu gusi ka, oro phungja dikha, oro phungja dikha. Sisi ni boror. Borok sino, apa na mung khai maya. Engkai nung tam khena duskarik ti kiri de hanai na tam hanai borok. Bolong borok hanai ugrobadi no ma hanai bla. Tabung nai phege engkai borok gundami khayo. Sungno chin bong tola kikelaina nayo. Borok jehetu borok mone khayo je bong ni no pawa bong ni joto sok khomota. Borok no mana moto nung tam hinai de moto democracy haide ba niji nichha se ang je kono puja khai mon haide ba nung tam hina no tai. Ang wasana borok gundami khayo borok saka pawa tongo jehetu borok jing joto no khaimon amo he wansugo. Tobe pawa to borok sajing ble pawa to atike pawa no use khai to saya ble. Engkai borok gundami khayo borok ajaga borok ekdam mafia hisabe borok tongo. Rina nangnai riya khainya amo he babe kok sobo. Engkai jate amo hai Engkai nung gabu tam nai tam sanai na. Ang tabuk nayo jate borok ang bai phai malai ani je khotipuran plus je ajaga an bunai obon pore je syndicate ni association je secretary president borok phai ang bai kokma sanai ang kok sampre ani je obo yang injurung kha an bising buwa kaisa phatika oboni khotipuran na bobor thama nung phunga tini 10 ta time thamo engkai dabo nang thana rogo ba abo hai ang thanao thanga thana ang jalo grikha thana thangi jalo tam respond di boro borok sawo ang sungno ang nono call khayano thana nante saka nan number ba an mungnaro rika anar mo pore thawo ang nono call khayano acha nung khaji ding engkai amake bhai jana jeto anu bui hoka logo si action mangle action to nung ang jodi by chance ang tini hono bising thithakai sabo borok bizar khinai je bujang na security sabe bizar khinai ba action ke logo action ma khinai botangi buka obo phai ma sabai ne Kaya kai lama orang nonton. Mau area bu muksa. Area kai campur hawa. নমস্কার আপনারা দেখছেন